Nos a bin Aruba pa celebra 50 aña pasa cu un grupo di Boneriano bin Aruba pa celebra pa sirbi den servicio militar obligatorio. Manera sa tempo antes nos ta den Antillas, anto Bonerianonan ta bin Savaneta Camp pa nos ta yam'e pa sirbi un aña di servicio militar obligatorio y tur di tres grupo, nan ta yam'e lichting tambe, tur aña tin tres grupo, uno, dos y tres. E di tres grupo semper tabata tin bin Boneriano tambe ku ta join huntu ku Rubiano, anto nos ta bai Savaneta Camp pa pa bai den un opleiding prome, despues bo ta keda sirbi pa un aña den un servisio militar obligatorio. Tin ta keda bira onderofisier, bira koporal, sergeant. Pero tin nan ta keda komo militar despues di un aña bai bek nan nan isla. I komo tal nos a bin Aruba pa huntu ku nos amigunan di aña 73 ku ta 50 aña pasá pa selebrá e hecho no solamente parti militar di training, di tira, di kazèrna, no, pero pa selebrá bida tambe. Durante de 50 aña tin hopi amigu di nos, kompañeronan di servisio militar ku a bai laga nos, ku a sosegá. Pero tin tambe ku ta sufri di kebrante salú i komo tal nos ta bin selebrá bida pero tambe pa yama danki na e pueblo arubiano, na nos sergeant, koporalnan, na tur nan na Aruba ku a risibí nos den nan kas pa un aña i tambe tur e otro bonerianonan ku promé despues di nos a bin e dushi isla aki pa a permití nos pa a sirbi na servisio militar pero tambe no mester lubidá si a bin un konflikto manera un biaha den lago ta tin algu. Ku nos boneriano a protehá e isla aki tambe i su interesnan, aunke ku e isla no ta di nos. Tempu ei e grupo ei, mi mester bisa honestamente pa e tiki investigashon ku nos a hasi, e grupo tabata un di esun di mas grandinan ku ta tin. Tabata un total di diesun boneriano a join huntu ku nuebe rubiano pa bira un grupo di 20. Normalmente ta un par di boneriano ta bin, sinku, seis, shete, pero e tempu aki tabata 11 boneriano ku ta hopi i nos tabata hopi kontentu di por a haña e e oportunidat ei. I awor aki nos ta topa hopi di nos eks koleganan ku nos ta papia riba e temporadanan ei. Kosnan plasentero, kosnan ménos plasentero tambe, pero klaro ku tabata tremendo. A bin hopi kambio, a bin hopi arma supermente hopi letal, hopi arma kímiko. E guera bira un guera, la mi yam'é frankamente bisa hopi shushi tambe. Tin armanan ku eigenlijk no tin nada di aber kuantu sòldá bo ta ni bon kon bon bo train nan. Ta ken tin e mihó arma, e arma mas venenoso. Mas mas destructivo te esey ta haci mas daño. Mi no ta ni papia di gana guera pasobra mi no ta kere cu awendia cu e armanan cu tin tin un ganador, ta perdedor so tin. Pero claro cu e ta yuda bo hopi cu disciplina, ta algo cu un militar mester, bo tin cu tuma ordo, bo tin cu ehecuta e ordo sin mucho pregunta ni mucho biramento. Pero tambe bo ta mira anto cu no tin servicio militar obligatorio mas tampoco. Tanto Kòrsou komo Aruba ku ta e paisnan outónomo tin un sistema si di un un militarismo pero no manera antes mas. E palabra mes ta bisa bo, e tabata servisio militar obligatorio. Si bo no bai bo ta bai será. Bo tin ku bai un keuring, obligá. Tur hóben ku kumpli 18 aña ta bai pasa via un tèst. Un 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 test tantu mental pero físiko, anto pa despues ora bo bo haña bo ta ta bai e servisio militar manera mi a bis'é obligatorio. Mi tin ku gradisé e komishon ku ta Louis Richardson, Kobe Henriquez pero tambe Edwin Tromp ku a yuda nos boneriano kesei pasobra no ta fásil ora bo ta biba riba un otro un isla pa bo koordiná algu riba dos isla ku ta 60 mia for e otro. Nos a koordiné i nos Contento cu e t-shirt tin tanto bandera di Ruba pero tambe bandera di Boneiru. E ta refleha dos isla ruman cu den un parti largo di nos pais Antillas antes a comparti cu otro, den e caso aki militarismo. Anto tambe un programa hopi bunita en cada den otro cu diferente encuentro cu nos amigonan di antes pero tambe varios sightseeing rond Aruba. y tambe un bishita na kazerna, loke cual nos a comprende caba cu no ta e kazerna di 50 aña pasa mas, a bira completamente otro, pero nos ta bay lora toki den wak conta y wak si tin algo cu nos lo por reconoce.